Hii mbuzi inataka kuendesha hii tukutuku. Hii mbuzi itakuja kuendesha hii tukutuku. Hii mbuzi. Mbuzi? Mbuzi. Nataka kuendesha hii tukutuku kweli? Nataka kupanda. Nataka kujaribu kuendesha hii tukutuku hii. Kusema kweli. Nataka iangalie kama kuko na kitu imebeba. Hii mbuzi. Utaendesha mbuzi? Unacheki tukutuku kama kuko na mahali. Haya, itaendesha. Ndio hiyo, nimekuambia. Hii mbuzi itakuja kuendesha hii tukutuku mara moja. Kuna siku moja iliendesha kidogo tu na imezoea. Ngia iko hapo, iko hapo. Unaona hapo mbuzi? Ngia iko hapo. Cheki tu angalia. Ndio, ngia unaona hapo? Ukiweka hapo, kifunguo kiko hapo sasa. Kifunguo kiko hapo. Endesha tu. Unataka kuendesha na pikipiki nayo? Unajua mambo ya pikipiki? Toka kidogo uangalie. Toka kidogo uangalie pikipiki kama unaweza endesha tu. Hii mbuzi iko na mambo kweli. Mbuzi. Mbuzi iko na mambo. Naona sasa. Mbuzi. Umeona gearbox mahali iko? Iko hapo mbele. Kwa sawa mbuzi wewe. Kuna siku moja iliendesha siku moja tu. Hata naona kama hata leo itaendesha. Unaona hapo? Mafuta iko hapo. Hapo ndio kuko na mafuta. Unaona hapo mbuzi? Weka hapo. Oni iko hapo chini. Mbuzi sasa. Hata sijui inashinda mafuta siku ile ingine. Nataka enjoy. Najaribu kukanyaga kidogo ione kama itaenda.